Үтүө күнүн оҕолор, бүгүн эмиэ саха хартыынаны билиэхпит. Мин кинилэри ханна эрэ көрбүппүн быһыылаах дии. Народный писатель Якутии Амма Аччыгыйа Көннүк Урастыырап Эллэй Суорун Омоллоон. Эһиги билэргит буолуо, чохооҥҥо кинилэр остуоруйалара бааллар истиэххитин сөп. Олус үчүгэй хартыына дии, хаартыска курдук. Афанасий Осипов бу хартыынаны суруйааччылары илэ көрөн олорон уруһуйдаабыт. Туймаада хочотугар түөрт улуу суруйааччылары кэпсэтэ олороллор. Күһүҥҥү кэрэ айылҕа көстөр. Амма Аччыгыйа кинигэлээх. Кинилэр биһиэхэ оҕолорго анаан үтүө майгылаах, үөрэхтээх, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларбытыгар элбэҕи суруйан хаалларбыттар. Бу тиит билигин да ханна эрэ үүнэн турара буолуо. Биһиги бары биир ийэ сиртэн силистээхпит, сахалыы тыллаахпыт, айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Баҕар эһиги эмиэ суруйааччы дуу, худуоһунньук дуу буолуоххут. Оҕолоор, бүгүҥҥү хартыынаҕа тугу иллигитий? Аны билигин өнньү биллэрэбин. Бу маны көр. Туох уларыйбытай? Саамай сөп, кэлэр хартыынаҕа көрсүөххэ диэри.